Eçé ehón mamela óiye de maincóttu confuse óiye de ki buli hoilé, ARNC uggúa, Congress uggúa, ARNC r council hoiyaré. Toi baçí maijjé hoó belle, Ji. Arakan Rohingya National Congress, ói uggúa añára 2021 dóri banai. Banai baade íbaré de asé ziín gorá forer process, iín beggín gorí aite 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 mane ki añára charter, constitution, iín tin beggín dol ói ready gorí baade, e bosór February r 23 tarík fálla, if I remember correctly, te añára constitution bylaw gorí baade, te añára za ham ókkol íba de asé gorá forer, gorí baade, zibá niki añárattú ehón bicí zorurot óiye, ehón history r maze ar uggúa no aibó, endilla uggúa mouka faibo de acá nai. Duniyair leader beggúnottú añára Rohingya ki sai hoddé ekká niyalaibálla. Yián zehón ekkán bicí important, bout din soñiccílam. Toi honikka de asé zehón no hoór, toi añárar ARNC ttu yián de asé añára giya gorí ek abas niyalaiyaré uggúa one voice, one resolution de asé goríyaré, de asé yián diyí ni uán. Toi gorí baade mane ki añára uggúa de asé round table goijjí. Toi round table goijjí de íba yó ekkán sual maze añí juab diyum, yián juab lamba óibo. Toi añára round table gorónor moksud ki? Añárar Arakan Rohingya National Congress, añí lamba hoidde no, eçé ARNC de asé, añárar zibá niki acronym asé, ARNC hoó. Ibáre kissú maincé abuse goijjé. Tóile abuse goijjé, noóile théng théma fán goijjé, ar noóile maincóre confuse fán goijjé. Hás gorí public e hoódde hondilla añára confuse goi. Onora uggúa ARNC ore Congress banaila, yar uggúa de asé council ot neille. Hakikot, añárar ARNC, zibá niki acronym or maze tinnú asé, body. Ek lombor Arakan Rohingya National Congress, zibá niki political body, policy ókkol goríbo, koumolla zoruri hoddé. Dui lombor maze Arakan Rohingya National Council, ibá óilde executive body, zibá niki Arakan Rohingya National Congress e faisala goríbo, policy ókkol goríbo, koumolla, ín dóre beggúnore implement goríbo. Tóile ham bicí óibo, ehón cóñço ham no, boro ham. Étolla íba council. Tar baade council hone zargate hoi no fare, Congress o zargate endilla hoi no fare, íba étolla añárattu ehónor halotor maze koumolla zehón uggúa one voice ói, one unified resolution lager, to añárar ARNC r de asé, zibá niki Congress asé, íbar maze Congress member ókkole yián neháyo zorurot óiyaré añára ARNC Congress ore launch goijjí. Íbare interim hoó na, interim mane ki jakala. Yián or mane ki? Kissú maincé no buzé de asé, añí buzái di. Interim or mane óilde ki jakala. Íba kiyór jakala hoi question goille, añára ARNC Congress óite, ARNC Council óite, íba goríballa foóila maze conference dahá foribó, according to añárar de asé constitution and bylaw. Conference ottu mane ítara basi dibo Congress ore. Éñte adá gónta bútore de banai, de asé adá gónta bútore Facebook kúli, adá gónta bútore council Congress goille, yián de asé malabossi kélai fanibo, yián siyasot no, yián ekká de asé child play, kele keza ziya. To Rohingyar mamela íba child play no, kele keza ziya no. It's a really critical and important. Étolla añára step íba loiyi, mogor accé ne yá zehón añárattú ham ekkán gorá forer, zibá niki historic moment uggúa aiyér. Toi añára zodi conference olla song gorí táki, kintu Congress banai, toi constitution mutabek Congress íbaye, tar baade añárar Arakan Rohingya National Council or Executive Committee basi inti president, vice president tulibolla. Añára council or maze asé de chairperson, vice chairperson, council or maze ubi dibe president, vice president and et cetera. Toi zettót niki añárattú ham gorá forer, lolo se étolla añára zettót foijjonto añára ARNC conference gorí no fari, toi asé, mane, eto foijjonto interim period, Bormat maze hoile jakala. Toi kiyólla añára zodi jakala íbare eddur maze giya no gorí ar zodi añárar uggúa ARNC Congress, añárar uggúa ARNC Council, en zodi hoile, toi yián siyasi maze ki aiyér en goile, decór bútore baáre zeto Rohingya asé, this is insult. ဗမာလိုပြောရင် ရိုဟင်ဂျာလူထုကို စော်ကားမှုဖြစ်မယ်။ Honíkkalloi mocora sára, giya sára, folana sára, dosana sára, bou sára, endilla no fariba. Toi étolla buliyaré añára maincóre respect goríyaré, interim, ar dháutu yayi yó hoi fare. Mogor yayi nam di de yián kiyólla buli hoile conference no gorí de tolla. Te conference de yó añára goríbolla beggín well plan. Emergency hísabe zehón añára Congress ot loiyóre ham gorá forer, interim hó nam di, yián loiyóre gorí zair, íbar motabek de asé, íbar management loiyóre, añára zibá niki uggwá Rohingya round table. Íbar maze koumor ek abas óibolla, íba opposition abas no. Íba ARNC r, mane Congress or abas no. Íba de asé folana jomator abas no. Íba fura koumor zehón abas óibo, yián beci important de tolla. Toi añára Washington or maze gelam de yó, de asé yián hoiyúa, añára uggwá Rohingyar abas ówa, tuáñra UN or maze hoile, tuáñra suba babar asé, mane ekka yián háribo, yián goirar. Hóde tuáñrar agottú hóde ere hóde group uggwá aiccé, different group has different priority. Hóde añára har hotá fúni, UN or maze har hotáre hoibálla duniyare hoó faredde. E sular maze asé añára yián maze mocuwara goijjí. No, thík asé, tóile group o beci de ói, óti fare añára Borma decor maze asé, zindigi bór de asé, endilla gulami táit yaite, siya suya táit yaite, maincé yó gorí no zane, ze zettú fare dur gorér, ítara yó koumolla. E hísabe yó de asé, zatte ziyán demakot yián hoór, tañí de onora sinta no goijjó. Incállah yián añí lead gorí aré, hás gorí añárar ARNC, e thaimor maze añárar ARNC r Secretary General Doctor Anwar Sadek accíl. Tar bade añárar International Affairs de asé, ARNC de asé chair de asé Aziz Aziz accíl. Tar bade eriyar de asé Burma Task Force accíl, oinno manúic accíl, añí yó accílam. Tar bade íbar maze asé, añára yián de asé, zimmare loi, zimma hoóde íba lowa fore de. Zimma, koumor zimma honíkkare honíkkar no de. Zimma loi fare de yián ekkán de asé, ki buli hoó, ekkán de asé, koumolla ham goré de maincór de asé, yián ekkán de, ki hoó, important thing. Te hísabe zehón hoiyé hóde bála óiye, tóile hóde onora goró gorí bade, añára e sular maze uggwá proposal di. Tóile añára hóde añára íba uggwá no, duniyar maze zedukkún asé activist, zedukkún asé organization, ín bade, zedún niki asé añára refugee camp or maze, zetará te organization tók no tók, añára de organization register gorí diba one thing. Ítara te bout dikka reason asé. Añára de añáttu uggwá zibá niki AIPA asé, íba de honodin register no gorí kiyólla, I don't have a plan to raise fund. Añár gín loi aré de asé, añára yián gorí zai diba. Tetalla añí de asé, añár zibá niki Arakan Institute for Peace and Human Rights hoiyaré mane uggwá office asé, íba register goijjí. Te onora añára coña goijjí de, tuáñra íba yó dekíba. Íba dekí de mani asé. Toi íba de asé onora hoibáre falla, UN ottú uggwá roster list uggwá niyóille, November 30 tar maze honnúa honnúa uthí faribó de. Yián aijjó confirm no de lager. Óine no, we don't know. Mogor list niyóille de re, íbar maze asé, de asé, onora íba dekíba, ede hoggwá organization asé. Including añárar AIPA area, Arakan Institute for Peace and Human Rights. Te hísabe zehón hoiyí, tar bade e sular maze añára on the spot. Kiyólla tuáñra dhoóñr manúic hoddúr dol óile, ítara loiyaré tuáñra de asé, ói, ói, añára sai na hoiyaré, eri ai no fari. You need to decide right away with right decision. Te incállah, Allar rahmot, onora dua borhot loi, including our Secretary General Doctor Anwar Sadek and myself, we were able to make a critical, very important decision. Ki añára zimma loiyí yián. Noóile eddur mai fure zaibo de. Añára yó zimma noloile, aró honikka noloile, aró honikka mane nogoile, sirif Washington zaibo, hotá hoibo, hotá hoi bade aibade, añára Washington maze giyí, añárar loi hotá hoiye, hote very good hoiye. Very good or mani siyasot maze horilla asé hote be abbar añí hoiyum, ehón somo beci hom, oinno maze to horu. Very good hoiye mani yián very good no. Iba uggwá hotar battara wa. So we cannot be happy with very good. We need to have a strategic plan. Tará very good liyare mane dur maze giya ói no táki, tará hoiye hondilla, tóile añára uggwá plan goijjum, añára zedún niki Rohingyar activist ókkol asé, organization asé, ítara beggún liyare mane añára uggwá de asé mocuwara goijjum, discussion goijjum, gorí baade añára Washington DC maze uggwá añára round table goijjum. Round table or mane hono gulgulla table no, iba inte asé de iba Greek word falla. To aijja ke yián buzai di, round table mane iba sagawain. Rohingya round table mane Rohingya nenge sagawain. Sirif hotá activist leader ókkol óibo, organization leader óibo, public e hotá hotá óibo. Iba public or abas beggún fúnibálla. Fottí jomator fúnibálla, decór bútore baáre, tar baade añára de asé Arkanor bútore, refugee campot, ó gura diaspora, we need to listen everybody. Étalla ibá banai. Banaiyére ibá gromo goríbolla, ya macállah, aijja foijjonto, añí ehón guli bara goittó saiyí de, ehón foijjonto 500 organization de asé, de asé activist. Ziín niki ere individual hoór, ín individual no. Ín uggúa uggúa komti no. Ere Rohingyar kabbiyasi asé, Rohingyar photographer asé, Rohingyar de asé, boro boro de asé mane, social influence asé. They play a great role. Añára sirif organization no, fottí uggúa Rohingyare dam diya fore hoódde policy loiyére, añára ibá cúppe cúppe no gorí, añára ibá open goijjí. Gorí baade zedún foijjonto duniyar maze asé, de asé ham gorér koumolla, ibá añárar loiyére inland tákok no tákok. Eén honikka hoi no faribó de, añárar ARNC round table or maze aiyére join ibálla, de asé dor no di de, email no di de. Te añárar secretary maze Doctor Anwar Sadat or record asé. Ar number 2, yá baade, zin zattó niki 6 tarikor maze no aiyé first round table, 13 tarik, 20 tarik aibálla, secretary r torfóttu baade, añí ó de asé, añárar Rohingyalla ham goródde activist ókkolore beci ador muhabbot loi respect gorí, tará yó duniyar maze maincólla de asé bála gorér hoiyére, bála niyot yián loiyére, añí personally di. Ín email ó kúli saiyé. Kiyólla buli hoilé, I use a professional, de asé organizational, business, de asé account giya tún goijjí wa, onni maincé goré. Ere añáttu beci high tech feature asé. Íbar zoriya hone hotúnot kúille, no kúle ne, kúille ne, kúli saiyé ne, ín beggín de asé añárattú ere receive notification aiyé wa. Sai fari. Check gorí baade, no saade kúli, ítarare añí abbar wafes di. Kúli sai di bare de añáttu wafes dibar nai. Decision is up to them. Ar tará no aiyé buli, to yiántu juab diya buli, amfam aiccé, beca beci aiccé organization, mogor ziín niki ekka duniyar maze kissú mane ekka Cídingor maze ham gorédde asé, hoggúa organization asé, hoggúa activist asé, tará no aiyé. No ailé tará añí de asé brother sister hoi beci ijjot gorí, beci kodor gorí, de asé añár abbar personal, zibá niki business email asé, zibá niki shwemaung@rohingyacongress.org. Doctor Anwar Sadeke di baade, on top of that. Kiyólla, añára de asé MP sábe no dhake, de asé endilla ekkán hotá no tábano. To no aiyé, no táile yó de asé, añáttu de asé mane yiánolla, ó, perecani nai. Mogor zedún manúic aiccé, ítarare añí 6 tarikor maze zaga di no fari. Añár account or maze 500 fare, mogor 500 maincóre mocora gorí aré, añára eçé 7 gonthá no kulaibó. Étalla añára 70 wa 80 wa gorí gorí aré goijjí de eçé, ya round table 3 no, round table 4 dóla aibó. Étalla añára to round table 2, 3, 2 hoóde ibá 13 tarik, 3 hoóde ibá 20 tarik, sarme, roibare Asiat, North America maze cónibar area. Ere Asimir maze 13 tarik maze Arakan Rohingya National Council dash ARNC, zibá niki exactly same as hoi añárar de asé organization loiyére endilla uggúa nam, yián asé, yián honikka nai buli hoi no faribó, kiyólla añára yó de asé ham gorí diba, we are doing legally. We are not, it's not child game, it's not child play. Professionally, legally, logically, kiyólla añárattú koumore inform gora foribó beggín. Te añár main óilde ki, añáttu organization uggúa America, Europe, folana dosana register gorónor toro koumor hárot, decór bútore maincé asé de hárot, Rohingya refugee ókkol de hárot, register gorónor very important. Étalla America aiccé de, alhamdulillah, zaid asé 10 bosór ói giyói, 10 bosór maze añí register no gorí, kiyólla añáttu plan nai. Mogor register no goríle yó ham gorí fari. Ham gorí dahái, onora hoi faro. Tóile de asé, yián tui zehón ibá uggúa neeli aiccé, neeli óiye baade, logo togo dekkí, to añí hono tarare, hono kissú personal kissú hoibar no sair, yián kiyólla buli hoilé, yián ekkán beci important. To añárar torfóttu ar zon uggúa banaiyé de endilla loiyére, Sendu Yoma no fán gora fore. Bormat hoilé hoó, Bangladesh hoilé hoó, Americat hoó, Europe hoó, tuñí uggúa political party óiyére uggúa goillé, íbare coya gorí, honikka kengba gorí bane, honikka hono Sendu Yoma ne, nam hone kudila ne, endilla election commission ké gorba. To añára to ibá election commission no, mogor añára zodi human rights sair en hoilé, duniyar maze one boro right, more than human right, zibá niki uggúa brain ore ar íbar dóilla maincé confuse ófan gorón. Dóro Sinaye iPhone ore, iPhone or dóilla gorí banaiyóre gorér, etolla añárar America iyót asé, Sinare keéngori onorá hoi faro. Kiyólla íba violation of international patent law, endilla asé uá. Toi endilla añárar asé íba, Rohingya Commission or maze honó Borma zai diyé no, Americar Rohingya Commission register gorí diyé no, Rohingya koumolla zoruroti diba goille, zetará niki Rohingyar ham gorér, taráttu rule mana foribó. Nize hoódde ki añára Rohingyalla ham gorír, goródde super human right violation. Uggúa ar uggúa organization or nam, Senduyuma dua gorí fare. Osubida nai. Kiyólla Rohingya hoóde íba beggín Rohingya, añára Arkanor, Arkan Rohingya beggúla táibo, osubida nai. Mogor añárar ibáttu Arkan Rohingya ARNC hoóde uggúa añára loi kiyólla, añára honó tinnúa organization banaiyí de, honó tinnúa banaiyí de no, all in one. Añárar main óilde ARNC. Ér bútore uggúa Congress, uggúa Council, uggúa Conference. Kiyólla buli hoilé, te uggúa añára anga banaiyí, Council banaiyí, Congress banaiyí, tar baade horiyar manúic keén ne keén, endilla hoóde uggúa. Toi añí ARNC hoóde Congress banaiyí de, añí Facebook ot di de asé, 2021, 4 bosór óiye toiyari gorí aiyí de. Noóile ham goríbolla 4 bosór no lage, ín toiyari gorí giya gorír, mogor ham stop nai. Ham de asé, ham hísabe incállah añí gorír, zeçé gorá fore gorír, añára namolla no, hamolla gorí diba. Accá. First of all, you people should be ashamed. He is lying. You people work for thieves. You work for money. You don't work for good. If you are working for good, then our innocent man Hafiz Ataullah Abu Ammar Junooni is in Bangladesh jail. Why are you people not able to get him released? Such a person will always be there, or there should be a leader among the Muslims and he will be there. Hafiz Ataullah Abu Ammar Junooni zindabad inshallah. Íba dua confuse óiye yián hoilé, ar hondon óibo. 200-300 maincé añáre message diye, kul gorí no fari nai. Hóde tuñí uggúa hóde íba banaila ARNC, ya maincé Congress ó no sine, Council ó no sine, conference kiyólla manúic hóde íba córot hóde. Hóde ARNC onor uggúa banai, ya uggúa asé ARNC. Añí de no, taráttu ham goríbolla mone óiye diri, mogor taráttu rule banaibo, onora ocánti no óiyo. Añára ítarare abbar hoiyum, tarare añára 20 tarík ot dot diyum. Washington or maze dot diyum, kiyólla íba añárar zor ham no. Tóile zibá niki maincóre confuse gorér, añára round table diyí, añára Washington round table goríbo hoiyí, tar baade abba de asé UN or maze de asé, añára agottú ziyaré giya goijjum buli hoiyí. Iín beggúnore mane de zonfoti zonfoti gorónor toro, koum beggín de asé, organization beggín zodi ekkán goríyere joint statement niyala félaibo. To point to be noted, yián ARNC joint statement no. Alphabetically, hozon aibo, zetuwa organization sign dibo, zetuwa individual activity sign dibo, ar beggúnor nam táibo. Yián añí elan goijjí. Tóile thík asé, añára elan goijjí de íba, añára siyasi gorí diyan, koumolla gorí diyan, nor, yián golti ór, osubida nai, onora gorí fariba. Mogor, ar uggúa launch goijjá, ar uggúa goijjá, ar uggúa brand loiye, to onora zanibálla hoi, añárar ARNC logo ibáre, añárar Secretary General, de asé Doctor Anwar Sadeke, US or patent law loiyaré register goijjé. Mogor political ibá no. Political organization ore America register gorí no fare. Kiyólla ibá Americar nengeri gorí de no añára. Añára Rohingyar nengeri gorí de. Bormar lla nengeri gorí de. Zibá niki añárar AIPA asé, ibá like civil society, NGO, we registered. To añárattú ibá register, tuñí political goríyaré, tuñí honó uggúa organization ore, tuñí zodi NGO hísabe, charity hísabe goijjó engole, tuñí hoódde koumor hotá, zoódde de asé charity organization loi, it means you are lying to international community. What we ARNC, añárattú plan nai endilla goríbolla. Etolla añára political organization hoiyóre banaiyí, ibá register gorí no fare, mogor, to based on de asé, añára de asé Americar maze uggúa endilla de asé high tech entrepreneur Doctor Anwar Sadeke de asé idea diye ARNC Congress member ókkole, hóde de asé ibá añára hóde patent ibá hóde register goille, nobody can imitate. Senduyume gorí no fare. Tóile añí hotá lamba óiye, barim baze hoi di. Añáttu zodi monot dóile Americar maze Samsung ore 1 billion ne 2 billion fine maijje. Americar de asé ibá brand patent law loiyaré. Kiyólla iPhone e, ze iPhone asé, ítara screen. iPhone e duniyar maze sair kunore gulgula gorí banaiye de iPhone e. Sinaye de ajib banai de, ó, dóna marwa. Ítara to honó kessú law to no maner. Étalla añára duniyar maze taralla buli beci bodnam. Zettót niki Samsung ó beci famous, Amerikar maze Samsung ottú honó gulgula gorá no fore. Samsung ó maincé estemal, Amerikar maze duwá fon gore de maincé estemal. Uggwá Samsung, uggwá iPhone. iPhone or hañsat asé gulgulla, Samsung or hañsat ekká sairkunna mikká diriya. Tará zehón gulgulla niyala cúdiye Apple e moot diya bainde. Clear e? Hóde ítara añára consumer ore confuse gorór. Samsung e, yíanor zoriya American de asé judge ókkole federal court ottu ítarare de asé 1 billion fine maijje. Kiyólla? Tuáñra Americat ai Samsung or design ore lariyare tuáñra confuse gorór consumer e. Maincé tháribo de tuáñrar gare iPhone buli thári kini loi zaibo. Tóile Apple ottu guná aribo. Tóile yián de asé añár Rohingyar loi goille, ibá 1 billion or mamela no, giya mamela no, ibá 20 billion or mamela no, fura Rohingyar koumor mamela. Añárattú báfa foribó de, añára ekkán nam dile, añára ekkán ham goille, yiánor zoriya Rohingyar koum nattafak óibo né, Rohingyar koum confuse óibo né, Rohingya eéñte uddá duniyar maze añárar Bormaye, Moge, folanaye, óre, ere, eéñte uddá confuse óiye de ere, confuse óiye, confuse gorí ar zodi Rohingyar koumottú zodi edún musibotor maze zodi aró zodi añára musibot dibálla honó ónne hoiyére, yián faisala zitara goijjé tarattú báfa foribó. Tó añí ehónor live ibáttu onorare mocuwara dir, aijjó time asé, please change your logo. Please change your ANC. Because yián óilde ki añárar ANC de asé acronym ibá, property of Arakan Rohingya National Congress, zibár maze niki tinnúa organ asé, Congress, Conference, Council. Étalla endilla goille bála óibo, kiyólla? Honó Samsung, Apple mamela ikká no. Sirif Rohingyalla buli. Ehón foijjonto Rohingya ókkol confuse óiye de no. Añára ibá goijjí de yó Rohingya ókkol confuse no óibolla. Confuse no óiba de mani de asé, bála mote abbar de asé divide no óibolla. Tó añára uggwá gorir, onorare dor di. Noóile onora zodi age gorí dor dita, I will definitely come. Añára zodi Rohingyalla ham gorer engole, ze dhakibo dhakok. Rohingyalla ham gorer engole, Ingraze dhakile duñr de. Moge dhakile de asé duñr de. Moge no dhakile de asé dhakibálla hoiyére teddo, teddo, teddo hoiyére, edún no, Facebook maze teddo hoór de. Teddo fúnti fúnti ar hanna ba hoilam, mehebani gorí teddo no hoiyó, in rebel, in bagi. Toi añí pasane honikka no hoir, añár to border hoir de. Añár zindigir maze Arkan Armyr uore añí honodin de asé teddo hoó de ibá tou no gorí. Kiyólla? Siyasir maze tuñí ibá estemal goijjó niki? Tuñí siyasir maze giyó giyó. Toi uán hoir de ibá, Mogor loi hotá hoibolla tuñí ready ó, Bormar loi hoibolla ready ó, Ingrez uggwáye, Affos uggwáye dhakiyaré de asé, ere kessú dibálla intention ready ó, mogor Rohingya dhakile no aiyé. Yián ó añárar honó Rohingyar hosúr no, buzí farir, añára Bormaye de asé uá, gulami rakíte rakíte, anase maze tákite tákite, maincór mindset, philosophy ói giyé de óibo. Tóile añára amfá manúic ói giyé de óibo. Ziín niki buzíte manúic asé, taráttu buzá foribó to. Añí buzí buli hoiyére duniyaire dabi goillé, añí leader buli hoiyére duniyaire dabi goillé, why you don't understand this thing? Because shut up. Duniyar maze azzonore Bormaye hoba no, Sendu Yoma, Attu Appa, Lokwa Mishi. Ki sifare, ki nengeri. Sifare goille consumer confuse óibo, sadongtu. Nengerit goille follower buddo ya. Election ma piyan goille marha do forok. Kiyólla nam ekku dille óileyo, mane confuse no fan, marha de. 2010 or maze Doctor Bocir uggwá asé, ibá Bocir Ahmod. Ar uggwá mastor uggwá asé, ibá Bocir Ahmod. Doctor loi mastor loi no leké ba. Confuse óibo buli are, Doctor Bocir uggwá marha, mastor Bocir uggwá marha, maincé sine fan. Iín hodún siyasi niyom. Te añára lukkuare hoóir, one voice hoóir muke. Añáratte abar review gora bade, are we really doing one voice? Are we really doing for the unity? Te unity gorir, one voice gorir, koumolla gorir en goile, fole cúru gora bade ham ki, Rohingya koume dilot no fan, Rohingya koum divide no fan, Rohingya koum confuse no fan, Etolla buli ar zate yián beci important. Ei hísabe yián ekkán koumore clarify goríballa buli are. Te giyé añára hono folanaye dosana goijjé, hono endilla no hoi, añára ekkán statement niyalai. Onora foijjó Allah Rohingya baiye bacindi, macca ke permission niyó libo. Yián gorónor moksud ki, honikkare onniyai gorón no. Ar zitara banaiye, itara hono siyasi, das mane gorí no faribo, eno no, confuse no óibolla, divide no óibolla. Añí dekí de ibár maze manúic beci divide ói giyói. Facebook or maze de asé, zedún de asé, koume de asé, galali gorér, yar agottú uggwá añáttu monot forer. Refugee camp ottú Chandar de diyar uggwá beca beci manúic strike goijjé. Yá toré yá abas beci ói giyói, nuas beci ói giyói. Sirif ki hoódde, ek haza ki lekédde? Hoódde ANC uwá uggwá, ibá ANC uggwá. Noóile ongiré hoó foittó ibá. Ó, añárar ibá Arakan Rohingya National Council, ibá de asé yar agottú toya goijjíl de Arakan Rohingya National Congress interim or ibá noó. Añára ibá uggwá, en goillé mattor totally acceptable for me.